Ассаламу гӀалайкум, дир хириял аварал. Жакъа бокьун буго дие нужеда абизе, нилъер хӀукуматалда жаниб лъугьа-бахъин. Азербайджаналъулгун ва Россиялъулгун жакъа буго данде ккунгутӀи. Нилъ рукӀине ккола хӀадурлъун. Дагъистаналда ругелщинал аварал рукӀине ккола хӀадурлъун. Ва гьединго дир гьари буго Балаканалда ругел, Закаталаялда ругел, Гусариялда ругел ва гьединго Хъабахчари, гьенир ругелщинал аваразул. Нилъер Дагъистаналъул халкъалде гьари буго дир, нуж хӀадур рукӀа. Гьеб Бакуялде щвезегӀан гьеб кинабго ракь тӀадбуссинабизе ракӀалда букӀана нижедаги. Ва гьединго гьеб тӀадбуссинабизе ракӀалда буго Москвалда ва гьединго Москвалда ругел пачалихъалъул Кремлялда ругел хӀалтӀухъаби, министразул ва президентазул, гьезул жанисеб планги буго гьединаб. Гьеб Азербайджаналда гьадинго просто гьабураб гьечӀо гьеб. Азербайджаналъ гьабулеб буго совместно Израильгун цадахъ базаби рагьулел руго Азербайджаналда бегьулареб жо, ва гьел базабадасан Ираналде ракетаби риччан, Ираналъе захӀмалъи гьабизе бокьун буго Азербайджаналъул президент Илхам Алиевасе. Ва гьединго гьеб хӀукумат Азербайджаналъул ракьалда ругел аваразул ва лезгиназул ва цахуразул, лаказул, цоги-цоги миллатазул гӀадамал нилъерго Дагъистаналъул ва Россиялъул ракьалде тӀадруссине ккола ва гьедин гьарулеб буго нужеда, хӀадурги гьарун рукӀа. Нуж ни грамма расслабитьсяги гьаризе бегьуларо, цингиги букӀине буго ратӀалъи. Нуж ратӀалъизаризе руго Азербайджаналдасан Дагъистаналде, Россиялде. Гьелъие хӀалтӀулелги руго ва жакъа Европаялдаги ниж ва гьединго ниж гьеб гьабизе Россиялъул, Москвалъул министерство ва гьединго президент командаялдаги гьезги гьабулеб буго, нуж Дагъистаналде цӀазе къварагӀунги буго. Азербайджан биххизабизе буго, как хӀукумат гьадин гьеб букӀинеги гьечӀо. Азербайджаналъул план буго Израилалда цадахъ соединитьги гьабизе ва гьединго Азербайджаналдасан ракетабиги риччан Иран ва Турция гьезие помехаби, проблема гьабизе. Гьелъ дица ракӀ-ракӀалъ гьарула гьеб Азербайджан абулеб Кавказский Албаниялда ругелщинал миллат цоял, аварал ва аваразул чӀухӀарал хадусел цингиги потомкабазда дица лично дир цӀаралдасан гьарула. ХӀадурлъиги гьабун чӀа. Вайбалда жаниб тунка гӀуси кканани, Россиялъулгун, Азербайджаназулгун, гьеб бакӀалда нуж полностью нижер Дагъистаналъул рахъалдеги рачӀун, Дагъистаналъул рахъ ниж поддерживатьги гьаре. Амма гьабсагӀаталда жаниб щибниги нужеца абуге, дир гьаре буго нужеде, руцӀцӀухӀун чӀа. Гьенир ругелщинал Балаканалда, Закаталаялда ва Бакуялда, Гусариялда, Хъабахчари, ЦӀоралда ругелщинал аваразда дица гьарула, ханасул рахъалъа нуж руцӀцӀун чӀа, щибниги нужеца абуге. РуцӀцӀухӀун чӀун балагье, кинабго гьабулеб буго нижеца, гьабизеги буго нижеца, гьеб ракь тӀадбуссинабизеги буго нижеца. ГӀумаханил картаялда рекъон, гьесул гӀукӀудия ГӀумаханил дир кӀудадал картаялда рекъон букӀине буго гьеб границаги лъун, гьадаб Бакуялдаса кӀвараб, Дагъистаналде щвезегӀан букӀине буго нилъер хӀукумат ва гьединго государство Аваристан. Нужее адабгун, нужее хӀурматгун, Муцалхан, Уматхан, Умат Къурайшит.